Salam sejahtera semua. Pada hari ini juga akan continue dengan uh, pelajaran kita pada hari ini dengan di bawah tajuk taburan keberangkalian. Oke, video ini akan menunjukkan bagaimana untuk menentukan skor Z daripada taburan keberangkalian yang diberikan. Kalau lesson yang sebelumnya diberikan nilai Z dan kemudian kita kena mencari luas di bawah graf. Okay, sebelum ini adalah table yang kita masih gunakan. Sama juga konsep dia, kita perlu menggunakan jadwal ini dan juga sedikit lorekan graf untuk menentukan rantau yang dimaksudkan di dalam soalan. Oke, kalau soalan sebelum ini, cikgu tulis ini, kita jika sekiranya ada satu graf normal, oke, diberikan nilai Z, ini adalah nilai Z yang diberikan, maka kita punya objektif adalah untuk mencari luas di bawah graf ini luas. Dan ini sebenarnya adalah keberangkalian, sama dengan keberangkalian. Oke, nah untuk information, semua total di bawah graf ini, luas di bawah graf ini adalah bersama dengan 1 unit kuasa 2. So, ini adalah luas. That's why dia punya bacaan di sini 0, something. Dan bila total up, dia akan jadi 1. Oke, untuk lesson kali ini, kita bertukar arah ataupun reverse sedikit. Diberikan luas. Luas di bawah graf diberikan, ini luas. Diberikan pada awal soalan dan kemudiannya kita mencari nilai Z ini. Oke, ini luas yang dicari, ini adalah yang dicari, terbaliklah. Kalau yang sebelumnya dari Z ke luas, sekarang dari luas ke Z. Jadi ini bermakna arah pembacaan graf bagi yang ini bertukar arah. Kalau sebelumnya kita membaca daripada Z dan kemudian membaca nilai tengah, tapi sekarang kita membaca nilai tengah kemudian untuk mencari nilai Z. Oke. Ini adalah contoh 19 ya. Contoh 19 A. Kita lihat di sini P dalam kurungan Z lebih besar daripada E, kurungan sama dengan 0.3851. Jadi kita hendak mencari skor Z bagi setiap keberangkalian di taburan normal ini ya. Jadi caranya ialah kita perlu melukis dulu, yang ini sudah dilukiskan sedia. Jadi kawasan itu ditandakan dengan 0.3851. Jadi bagaimana untuk mencari seterusnya? Diketahui bahwa 0.3851 itu kalau kita rujuk kepada table yang ada di sini, kita ada 0.3859, yaitu lebih 8 daripada 0.3851. Oleh itu, kita perlu tolakan 8. Setelah itu, kita lihat yang ini. Kita ambil bacaan yang ini, dan yang ini. Dia menjadikannya sebagai 0.3859 ditolak dengan 0.000008, maka dia akan menjadi sebagai 2, ini 2, 9, ini 9 ya, dan 0.2 yang ini. Selesai untuk soalan yang pertama. Oke. Kita buat pula soalan yang kedua. Mana B adalah P Z adalah kurang daripada A bersama dengan 0.3851. Oke.
Untuk soalan seperti ini sama juga formulanya, kita kena buat satu lorekan untuk lorekan normal lah, supaya kita tahu di mana dia punya rantau yang dimaksudkan. Oke, dikatakan bahwa Z ini kurang daripada E, dan ini kurang daripada 0.3851. Kita ketahui bahwa luas di bawah graf ini bersama dengan 1 unit kuasa 2. Oleh itu ini 0.5, yang ini pun 0.5. So, oleh itu kita tahu bahwa ini adalah luas rantau yang dimaksudkan. Sebab luas rantau ini luasnya adalah 0.3851. Jadi kita mau cari nilai E itu yang inilah. Oke. Sama juga prosesnya. Ini oleh karena kita hanya dibagi ujung atas ya. Ujung atas, keberangkatan ujung atas. Maka kita kena jadikan dia begini. Oke. Ini kita mirrorkan ya. Masih ingat lagi konsep mirror. Ini E. Maka yang inilah. Yang inilah kita mau cari ya. Alright, ini 0.3851. Ini adalah ujung atas dia. So, kita buat adalah kita cari di sini. Oke, jadwal ini. Oke. Memandangkan 0.3859 sama juga macam tadi yang pertama. Kita perlu tolakan dengan 8 untuk mendapatkan 0.3851. Oleh itu, kita boleh mengatakan yang ini adalah bersamaan dengan, terus jawaban dia 290.2. So 0.292. Tapi apa yang beza kali ini? Masih ingat yang pertama ini dia berada pada skala negatif. Ini negatif, skala negatif. Ini pula skala positif. Oleh itu kita kena taruh tanda negatif di sini. Selesai untuk soalan yang B. Oke, seterusnya kita buat bagian C pula. Oke, kita tukar pen jam. Pen. Oke, bagian C. Oke, untuk bagian C, lihat soalan ya. Oke, ini bagian C ya. Soalan C. P kurungan Z lebih besar daripada E bersama dengan 0.7851. Jadi ini kita ulang di sini. Yang pertama sekali ialah P Z lebih besar daripada E bersama dengan 0.7851. Oke. Sama juga konsepnya, kita perlu melukiskan dulu di manakah rantau yang dimaksudkan ini sebelum kita menggunakan jadwal itu untuk menentukan jawaban. Oke, ini adalah 0.7851 dan lebih besar. Bermakna jika ini diletakkan sebab dia 0.5 dia melebihi daripada 0.5. So dia ambil bagian ini. Dan kawasan yang dimaksudkan ini adalah yang inilah. Oke. Yang ini, di mana kawasan ini adalah bersamaan dengan 0.7851. Jadi, E itu adalah yang inilah, dia mau lebih besar. Jadi, untuk menyelesaikan soalan ini, kita hanya perlu membacakan ini dan menolakkannya dari seteratus. Oleh itu kita tulis sebagai 1 tolak yang lebih besar, so dia akan bertukar tanda. Ini Z. Oke. Dan kurang daripada E, tukar tanda ya. Lepas itu bersama dengan 0.78
Oke. Ini kita buat tukar seperti biasa, dia akan jadi ini di sebelah, yang ini di sini, dia akan jadi sebagai Z adalah, sorry ada P sini ya, P, kira sedikit cantiknya. Oke, 1 tolak P Z E. Oke, jadi sini adalah P Z E, kita sudah tukar begini, dia akan bersama dengan dia akan jadi 1 tolak 0.7851. Oke, dia akan dapat sebagai, guna kalkulator untuk mengira, 1 tolak 0.7851, kita akan dapat sebagai 0.2149. Ini adalah P Z kurang daripada E. Oke, ini seterusnya kita menggunakan nilai ini untuk mencari nilai Z-nya dengan menggunakan jadwal di atas. Jadi kita lihat di sini. Oke. Tadi ya, kita perlu mencari untuk 2149, kita cari sini ya. Tengah-tengah ya. 2149, di sini 48, ini kurang, tak boleh pakai. So kita kena naik sedikit, 2.2177. Jadi untuk poin 2177 ini, kita bagaimana untuk mendapatkan yang nilai yang paling hampir dengan 0.2149. Oke, kita harus penolakan. Kita lihat di sini, kita tengok yang ini. 0.2149 tolak 0.0027. Dia akan dapat 2149 tolak 0.007, dia akan dapat 21. Jauh nih. Oke. Poin sekejap. Mungkin kita silap kira. 2.2177 tolak 0.0027. Tengok. Yes, oke. Kita dapat ini adalah tolakan dari. Jadi ini perlu dibaca. Ini perlu dibaca dan ini perlu dibaca. Oke. Kalau kita tolakan kita dapat itu, dimana cara penolakannya kita buat begini, 2.2177 tolak 0.0027, kita akan dapat paling dekat ialah 0.215. Kemudian oleh itu yang dibaca bukan itu, tapi kita harus baca yang di atas tuh. Jadi 987. So, itu adalah jawabannya. 0. Sebaliknya di sini 789. So kita sudah dapat yang C. Oke, untuk bagian soal yang seterusnya, tengok yang D ya. Kita buat yang D pula. Kita tukar pen sedikit. Tukar pen ke biru. Oke. Kemudian D. D dibacakan soalannya sebagai, balik, P kurungan negatif 0.1 kurang daripada Z, Z pula kurang dari atau sama dengan E. Kurungan sama dengan 0.3851. So kita tulis di sini. Oke.
So P, P kurungan negatif 0.1 Z bersama dengan 0.3851. Sama juga konsep dia, kita perlu melukiskan rantau di mana 0.3851 ini berada. Kalau kita lihat di sini, dia Z ini diapit. Satu nilai negatif dan satu lagi adalah positif. Oleh itu, kita boleh katakan dia begini. Dia berada di tengah-tengah, di mana sini adalah negatif 0. Ini biasanya diberi, yang mau dicari adalah E. Dan nilai 0.3851 itu adalah yang garis. Yang ini bersama dengan 0.3851. Daripada sini kita boleh dapat nilai yang berlorek nih, kawasan yang berlorek nih, dengan menolakkan area yang ini di ujung nih, yang tidak bertanda nih. Oleh itu kita boleh tulis dia sebagai 1 tolak P, bukan P sini. Kita pandang sedikit. 1 tolak P Z, di mana nilainya kurang daripada negatif 0.1 yang pertama, ditolakkan dengan yang kedua yang di ujung sini, dia akan dapat sebagai P Z lebih besar daripada E, di mana semua ini dia akan dapat sebagai 0.3851. Yang paling penting di sini adalah mengingatkan bagaimana kalau kita tolakkan yang kawasan yang tidak berlorek ini, kita akan dapat kawasan yang berlorek. Itu konsepnya. Ini secara langsung kita boleh baca Z sama kurang daripada 0.1 dibacakan. Kita tengok di sini Z 0.1. Kita lihat di graf 0.1 dikatakan sebagai ini dia punya jawaban 0.4602. So kita buat gantian di sinilah. Ini kita ganti dengan 0.4 4602. Tolak nih masih lagi, ini yang dicari. B Z lebih besar daripada E bersamaan dengan 0.3851. Setelah kita susun yang ini di sebelah, yang ini di sini, kita akan dapat sebagai P Z E. Ini dia jadi bila 1 tolak 0.4602 dengan tolak 0.3851, dia akan dapat sebagai 0.1547. Ini belum selesai ya. Kita perlukan nilai ini untuk mencarinya dari jadwal yang di atas. Kita tengok 1.1547. Kita rujuk kepada ini di tengah-tengah. Tengok 0.15. 0.15 berada pada sini di bawah. Jadi 15, kita cari 15 dulu. 10, 9, 1, 11, 1, sekejap, 4, 1, 5. 1, 5 dekat sudah. Kita up sikit lagi, ini dia masih rendah. Kita nak 47, 15, 39, 15 sini. 0.1562. Jadi
untuk mendapatkan yang paling hampir dengan 47, kita kena tolakkan dengan, oke, kita tengok di sini, kita tanda supaya tidak masih ingat. Oke, sini kita tandakan, kita tengok di sini, kita cari sama ada 16 atau 19. So, kalau kita guna kalkulator, poin 1562 tolak dengan poin 00. Ambil yang pertama, yaitu yang kedua, ini kita tandakan. Yang ini garisnya sini, bukan sini. Oke, dan sini. Oke, antara dua itulah 14 atau 16. Jadi tolak dengan 014, kita dapat 0.1548. Ada kurang. Kita try pula, kita guna untuk, lepas itu kita baru decide di mana kita mau gunakan. Yang kedua ialah poin 1562 tolak dengan 16. 16. Oke. Kita akan dapat 1546. Dia lebih dekat. So, oleh itu, kita buat keputusan, kita ambil yang ini, yaitu yang ini, untuk ini, dan ini. Sorry ya, 1.1. 2.0, sorry, 1.0 ya. Over. Oke, jadi jika kita ambil yang itu, kita akan tulis sebagai nilai itu adalah sebagai 1.017. Selesai. Ini adalah Z bagi soalan ini. Oke. Seterusnya kita buat untuk I. Untuk I ya. Tukar pen sedikit. Oke, untuk I. Kita tengok soalan I pula. Soalan I. Soalan I yang ini. Oke, P kurungan E kurang daripada Z kurang atau sama dengan 2.1. Kurungan sama dengan 0.8633. Jadi kita salin balik soalan ini di sini, memudahkan pengiraan. Oke, ini adalah I, E, Z kurang atau sama dengan 2.1 sama dengan 0.8633. Oke, untuk menyelesaikan soalan ini sama juga, kita perlu lukiskan satu gambar rajah ini untuk membantu kita mendapatkan jawaban, dan juga sebelum menggunakan jadwal lah. Oke, kita tahu bahwa E dia adalah E di antara ini 2.1. Dan kita tahu bahwa sini adalah di antaranya. So ini 2.1. 2.1, yang ini adalah E. Kenapa? Sebab dia melebihi daripada 0.5. Seperti kita kalau 0.5 dia mesti lebih besar daripada separuh. Oleh itu 0.85, kalau di sini ada value, mesti sini semua ini dia total up sebagai 0.8633. Oke. Kita letak negatif di sini. Nanti kita yang akan decide sama ada taruh negatif atau tidak. Oke, sudah kita dapat rantau yang dimaksudkan itu, maka kita boleh teruskan pengiraan kita
kita ketahui bahwa untuk mendapatkan luas rantau ini, penolakan untuk nilai ini dan penolakan untuk nilai ini perlu dilakukan. Oleh itu, total semua adalah 1. Jadi 1 tolak P Z kurang daripada E, yang inilah, tolak lagi P Z besar daripada 2.1 bersamaan dengan 0.8633. Itu dia punya langkah pertama. Jadi ini kita tidak tahu, yang ini kita tahu sebagai, kalau kita tengok 2.1, oke, 2.1 sebagai 2.1 di sini adalah 2.1 0.0179. Oleh itu, dia soalan ini dia akan menjadi 1 tolak P Z daripada E tolak dengan 0.0179 bersama dengan 0.8633. Pasti kita membuat pemindahan semua. Ini P sini dan ini P sini, maka kita akan dapat sebagai P Z kurang daripada E bersama dengan 0.1188. Oke, ini adalah nilai yang kita kena gunakan untuk mencari dia punya equivalent Z di jadual yang di atas. Jadi kita pergi 1.118, masih ingat lagi. Jadi kita cari di sinilah 0.112, 113, 118. Ini tidak boleh rendah, berada di sini sepertinya. Jadi kita perlu tolakan berapa? Kita perlu tolakan 1, ini 113. Kita mau 108, sorry. Kita naik lagi sedikit. 15. Kita naik lagi sedikit, 17, 19. Nah, sini. Oke. 0.1190. Kita kena tolak 2. So, tolak 2, kita cari sini. Oke, jadi nilai yang kita akan ambil nanti, nilai ini, nilai ini, nilai ini, dan juga nilai untuk ini. Oke, jadi kita gabung semua. Kita akan dapat sebagai nilainya bersamaan dengan 0, sorry. Press. Oke. 1.181. Tapi oleh karena dia kawasan di sebelah skala yang negatif, maka kita akan letak negatif di sini. Selesai untuk soalan I. Oke. Soalan yang terakhir pada hari ini adalah soalan F. Kita buat F. Oke, soalan F dia, kita lihat balik. Ini soalan F ya. Dia ada kaitan dengan penggunaan modulus ini. Alright. P dalam kurungan modulus Z kurang daripada E, itu kurungan bersama dengan 0.4749. Oke. Kalau dia ada modulus, maksud dia adalah symmetrical kiri dan kanan. Kita salin soalan balik. P modulus Z adalah kurang daripada E sama dengan 0.4742. Oke. Kita ketahui bahwa oleh karena dia symmetrical, maksud dia ini symmetrical,
Symmetrical maksudnya nilai di sini dengan di sini dia lebih kurang sama. So, inilah yang diperlukan lah. Dia punya katakanlah ini negatif sini. Oke. Jadi dia adalah symmetrical, nilai dia sama. So kita boleh cari satu, kemudian baru kita darabkan dengan 2. Ini adalah nilai untuk 2 lah. So untuk itu kita boleh buat 0,5, yaitu kita ambil separuh saja. Tolak, ini ada poinnya. Tolak dengan separuh daripada 0,4742. Separuh daripada ini. Maka kita akan dapat sebagai, kita guna calculator skip. Oke. Kita akan dapat jawaban sebagai 0,2629. Oke, nilai inilah yang kita akan gunakan untuk mencari nilai Z yang equivalent pada jadwal di atas. Jadi 2629 ya. Kita rujuk balik ini dari tengah. 22, 25. Next kit 26, 29, 26, dan satu ini kurang, ini sini. Kita guna yang ini. Oke. Oleh itu kita guna yang ini juga. Kita guna yang ini. Oke. Lepas itu 2643 kita perlu tolak dia dengan, kita cari di sini. Berapa yang paling dekat dengan 26, 29. Katakan kita ambil 13 ya. Pas. Jadi 2.2643 tolak 0,0013. Kita dapat 0.263. Dia oke lah, dia tidak berapa jauh sangat. So, kita ambil 13 nih, maksudnya kita akan guna 4 nih lah. Jadi, pada tulisan itu kita ambil semua yang bacaan di atas dan kita gabung dia menjadi jawaban yang terakhir sebagai E adalah 0.634. Oke, ini sebenarnya negatif lah, negatif 0.634, yang ini adalah 0.634. Oke, sekian dan terima kasih untuk hari ini. Oke, untuk soalan kamu buka surat 179 buku teks, lihat kendiri latihan kendiri 5.12 untuk 2 dan 4. Itu saja untuk hari ini. Sekian.